Chini oro dara bai kwrwngwi no agi chwng oro borok bango akhini no noi jona kao wansa mama. Hingke chwng kwrwngwi no Tiprasa. Hingke bo khe yang yang dogano mang tongnai ba, hingke bo khe nukya, eko ang kha o bisingo khlai tongnai ba, nukta. Hakhe berai nai khamplai o bono berai khelta kok manya khlai khe hingke bono hakhe tukta. Hakhe dulkha ta na, dului. Hakhe dului nai, hakhe thapta. Hakhe thabwi, hakhe kuinai bono oro bukhuk thik khlai kha ta. Bukhuk thik khlaiwi hata kok. Oh. Singra chahra ta, tao hakhe dulbai. Kola tikutungo ungo ta na. Oh, bono serta. Serya. Obo khe serwi bono rohota. Abono chwng phat phat khe khaimano chwng onek chwng 3 ghonta ni bisingo phano chwng 300 400 ta phat phat bai rohorwi mano. Hingke dophuru hingke to eko order omswk emergency ni hingke chwng moso moso khe rwi rohorwi mano. Hakhe chwng singra hingke. Eko. Omo hwnkha hwnkhe 60 taka ta. Bwswk mokha 60 taka? 60 taka order ni hwnkhe. Order 60 taka. Hwnkhe bazaro hwnkhe 5 taka ta. Aro khe kwtwi rok swnamo, koi singra rok, tei bwrwi gala rok khai tongkha tabuk kha ang. Hwnkhe manwi to miya baksa swnamwi kisa ri rohorbai kha. Aboni bagwi hwnkhe tabuk kaisa kwtal khai tongo, sel to kaham khe thang tongo. Hwnkhe tabuk bwrwi gala rok. Omo je tal swnamwi khe tongmo bo nung tabuk dul tongmo na bo? Bwrwi gala rok. Oh, bwrwi gala ladu na? Hwnkhe tam tam rok swnamwi man norok? Hwnkhe chwng, misti rok. Chwng saimano, hwnkhe misti tongo, chini oro kwbangma item tongo, tormoj tongbaio, nini malaikari, lengra, sengku, bebak tongbaio. Hwnkhe kwbangma item tongo, agi oro Guwahati ni borok, Assam ni borok swnamani. Hwnkhe ang puila orono kosto khainai pele chamung sukha, achukha, tarpore ang swrwngwi narwkha, bongni yakni, hwnkhe chwng tabuk dara bai tini khai tonglaijak kho. Oh. Singra rok kwbangma item rok no ang swrwngwi narwkha. Hwnkhe tabuk orono bachai kebo kwrwi ba koba hinwi ang agi oro khlai thangkha 7 mas. Hwnkhe baira o bosor kaisa tongwi oro haino hai phaikha. Khlainani bagwi kebo kwrwi kha bla. Hwnkhe abono o jagani mung tamo, hatini mung no? O hatini mung khe Jompuijala Hati Bazar. Hwnkhe yang emni khe lukurok bujok tei pai tongphai ta nono dogano. Ta lukurok hwnkha khe sel to thango. Tabuk 80 ta phano burinda ladu swnamwi phaldi hinkhe kaisa kwnwi rok torogo. Hwnkha khe misti rok haino salo thaya thaya hinphano 1500 tani bara rok thango salo aswk rok to thangya. 300 400 rok le thango misti salo. Omo bade tam tam rok swnamani lusi rok singra rok tamani. Lusi rok swnamwi rohorkha tini phungo lusi rok swnam rohorkha chondrokola rok swnam rohorkha khaja rok. Hwnkhe phunugwi manwi o dukano thangwi ang tam tam swnam rohorkha. Se se sel thango. Emne, emne khe tabuk to sini borok to baksa baksa ma hai khe rwngya. Hwnkhe norok khe samni thani rok swrwngkha mane rwngkha khe sakadi. Ang a wansa rokni thani swrwngwi narwkha koi a koinai ang puila swrwngwi se maya swrwngnani thani hinkhe saka hinkhe ang se kwrwngya. Je mungsa phano manwi khlaina hinkhe oni jaga rogo dagi rohoro. Hwnkhe amtwi khe mang ang swijagwi rok nainai a koinai ang swrwngnai. Rwngkha ta na? Rwngwi thangkha ta ang ojon rok naikha. Bwswk kg, bwswk kg, map ma suo haino nwng tamo mukhosto rwi bo wngya. Oh, hwnkhe nini mung khe sakadi? Ani mung khe Sanjit Debbarma. Para khe bro? Ang khe Kulochondro parani Kendrai Sorani ta. Oh, nwng hajira tang tong bahai rok norok? Ang mas kabari ni khaio. Iko mas tei o ano 11,000 rw ta. Hwnkhe chama nwngma khe. Nwng tom swnamnai? Omo ta khe singra swnamnai ang. Singra swnamnai? Nugwi mano norok bahai khe swnamnai singra tei swrwng mano. Singra swnamna bujok tei kosto tong khe sakha, singra bahai khe sa. Tei ma kheno kosto tongo. Belai kheno chwng onek ang kosto sonwi borok wng si ani simi phano ang pori twtwi rok phano mohai ang samung rok khaio, tiffin dukan rogo tongo. Bono tong tong khai nangnai tabuk nwng hai khe, hai puri hai khaini. Bono tabuk mui ma danai, bono mui ma dai ma dulnai, bono nai tongnai nugwi mano nwng, hai khe khlai. Hai khe khlaiwi, eko hai khe khlai khe, hai khe khlaio. Hwnkhe tai oro mui danai, mui daui. Nokhe tabuk sini borok baksa baksa mo hai khe rwngya. Mane buini dophani yakni se misti, lusi, singra rok paijak. Norok bahai khe rwngkha, samthani norok swrwngmung khe rwngkha mo khe sakadi. Chwng omo tabuk samung khaina phaikha, ayang Guwahati ni wansa rok phaio. Hwnkhe ang bo bisi de tongya, 7 mas, 6 mas tongkha. Hingke tarpore swrwngwi narwkha ang. Puila ang pele chamo se su. Maso 6000 ta dara ano. Oro chawi nungwi tongkha. Hingke aboni yagulo borok jekuno swrwngnani hinwi saka hinkhe saya kaham khe, hinkhe jekuno khaina phuru hinkhe onyo jaga rogo dagi rohoro. Hinkhe ang puisa dui rok kisa misa naikha, manwi sututwino kisa misa haikhe naihoro, bwswk ojon rw, omo bwswk ojon rw. Haikheno swrwng narwkha ang bo rwngna hinkhe. Rwngkha ta haikheno na, nugui rwngkha ta aboni se wngmani. Haikheno ang bwkha bai khe swrwngkha. Tam tam nok nok saiman misti, tabuk misti tin prokar tong. Omorok norok tam tam rok rwng hai je sagadi. Bebakma tongo, tormus rok tongo, lengra rok, lengsa rok, sentus rok, malaikari rok bebak tongbaio. Tai bujinda ladu rok bo, chondrokola, luchi bebak tongo, omo misti ni bumung kwbangma tongo. Emne khe ta lukurok tom sana muchung norok je paina bagwi khe. Lukurokno hwnkhe chwng sana muchungo, chwng tabuk to chwngno khlaio, hwnkhe tai chwng wansa rokni sai chwng poriskar khe bo khlaio, hwnkhe tai kaham khe bo khlaio. Chwng aswk sana muchung ta lukurokno, tai jekunu kailibari rok, hwnkhe misti rok nangkha khe order rok manai, tai singra rok jekunu order rok nangkhe meeting siting rogo jekunu jaga phano meeting rok wngkha khe rwi mano. Aswkno. O jagani mung tamo? O jagani mung hwnkhe Jompuijala Hati Bazar, Lamps. Lamps. Jodi order rok hwnkhe chwng 8 11 khe rohoro, kwbang nana hwnkhe to 8 11 khe mano, hwnkhe bazaro phalkhe 10 11 phal phano kisa tom rok kotor kotor khe nw ta to. Wansa rokni sai kaisa chwng kaham khe khlai ta to. Nini sinimung khe sir? Ani sinimung hwnkhe Sanjeev Debbarma. Tei para khe boro? Ani para Kulochondro para. Norok omo emne khe je norok tabuk samung khlai tongmani o malik mung tamo, o dukan malik mung khe sagadi. Sukanto. Sukanto Debbarma na? Sukanto Debbarma. Emne bini dukan khe bo jaga bo? Bini dukan hwnkhe o lama gana o, sorok gana o no. Sorok gana na? 11,000 mano, dara 14,000 mano. Omo nukhung choli de mano? Omo hai khe haino ani to bihik bwsa kwrwi sikla no ba, ang omo bai no choli tongo pocket khoros rok, tei aswk to baya ba, ang aswk kunu nuk nungya ba, baya ta aswk.